Hrơi anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp jing hăng lĕ mơdah. Mơnit anai kơmơi kiăng tơm biă mơnit mông. Rơkâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀuôn sang, biă mă ñu mơguah 6 mông mơi mơđung tơlơi yet lĕ anai. Samơ̆ kâo khăp pap abih bang ană ƀuôn sang tar ƀar lŏn ala, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpơi, mơi lu tơlơi gun tăk, mơi hmâo pơđĭ ôh. Anŭn mơnit anai lĕ mơi tơm biă mơnit mông kiăng ră ruai, laih dơ̆ng thưr grăp ană ƀuôn sang Đêga ta dŏ čang rơmang. Grăp tring dŏ rơngot hning, yua kơ lŏn ala, yua kơ mơnuih hơdip kiă kriê, laih phung tuai rŏh čăm ƀing mă mơji kơ ană čar kơmar ta. Anŭn tơlơi anai lĕ lu mơta ta ƀuh kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta pơmĭn hăng tơlơi čruk jơlan, anai lu mơta mơ̆ ta tơlŭk kơ bruă, kơ ta pôl mă bruă hăng tơlơi geh găl. Tăp năng ta ƀuah hĭ, tăp năng ta mưč hĭ, ta ƀu thâo krăn ôh, pô ta ƀuah, pô ta mưč lĕ kiăng djru pơtlaih kơ ană ƀuôn sang. Djru pơtlaih kơ ană čư̆ čan ta dŏ čŏk hia met wa. Yua anŭn yơh kơmơi dŏ anih anai lĕ mơi hmâo mơta gơ̆t ôh kiăng čuh lum kiăng tơ ƀuôn sang, grăp mơnit mông đa mơi lĕ pô dih, ƀôdah ta pô anai. Kơ tơlơi ngă ayăt, ƀôdah tơlơi mplư tơdruă. Tơlơi mơi hiăp, tơlơi mơi ƀuah, ƀu djơ̆ kơmơi ƀuah, mơi kiăng hil. Ƀu djơ̆ mơi pơhiăp, mơi kiăng nač, kiăng pơrŭng ôh, mơi pơhiăp, mơi mơđung, mơi kiăng tơ ih thâo krăn, kơ ih pô hlơi jing. Yua anŭn ta hơdip lŏn ala met wa ah, abih bang bruă. Ƀu hmâo dram gơnam ôh, đuč ôh, hmâo đuč đač, ta khŏm dleh. Ta ngă hma pơdai mơsĕ mơ̆n. Bruă tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n, bruă lŏn čar hmâo phara lĕ mơ̆n. Ta khŏm hmâo tơlơi kơnap, hmâo tơlơi dleh kah, ta thâo kơjăp. Pơ phung tơlơi phung hrăm hră, phung đeh mơsĕ mơ̆n, ñu hmâo tơlơi lông lăng. Yua anŭn wơ̆t kâo lĕ lĭm čô ană ƀuôn sang Đêga anai ñu thâo tơlơi hơdip ta, ƀu hmâo đuč đač ôh. Tơlơi lông lăng ta phara phara. Đa tơlơi lông lăng amăng tơlơi pơhiăp. Đa tơlơi lông lăng amăng bruă mă. Đa tơlơi lông lăng amăng čăm ƀing, đa lum ta. Samơ̆ brơi abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi lông lăng anŭn lĕ anăm huĭ ôh. Tơlơi lông lăng anai yơh pơkơjăp. Tơlơi lông lăng anai yơh ñu thâo pơgiăng hĭ bruă. Anŭn met wa. Tơdah ta huĭ kơ tơlơi lông lăng, ta huĭ kơ tơlơi kơnap, hlơi či kơnap kơ ta? Tơdah ta huĭ kơ ruă, anŭn hlơi či ruă kơ ta? Tơdah ta huĭ kơ ƀun, hlơi či ƀun kơ ta? Abih bang bruă ta khŏm gir, lĕ khŏm ta mă tơlơi lông lăng. Mă tơlơi arăng mưč, mă tơlơi arăng hil, anŭn yơh pơkơjăp pran jua ta pô tui ngă bruă đĭ čar. Yua anŭn ƀuôn sang. Anai ñu ta ƀuh ană ƀuôn sang ta, ta thâo. Ruă ruê đa amăng tơlơi đaŏ, ƀu lĕ ta thâo yơh tơlơi đaŏ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh tơlơi đaŏ, hiư̆m pă tơlơi đaŏ. Tăp năng lĕ ñu lĕ ƀuh kâo anai hơi bruă duăm ai, kâo anai ƀun ai, kơnap ai, tăp năng kâo anai tơlơi lông lăng kâo lu hiư̆m kâo anai. Thâo kâo đaŏ Ơi Adai anai ƀu sĭt hă? Hmâo mơnuih ƀuah ƀu djơ̆ hmâo ôh. Pơ tơdah ta thâo ten, abih bang bruă hơdră. Ta anăm rŭng răng ôh, ta mă tơlơi lông lăng ta anŭn yơh pơmơak pran jua ta pô, brơi pơkơjăp kơ ta pô. Mă mơ̆ng tơlơi gir, anŭn yơh ta či dưi pơgao hĭ. Yua dah rĭm čô ană ƀuôn sang Đêga anai. Khă dah ơi yă ta, khă dah met wa ayŏng adơi ta djai, ƀu hmâo ơi ih hia nanao. Ih hmâo mơ̆ tơlơi rơngot, ih hmâo mơ̆ tơlơi mơak. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ anŭn lĕ, yua dah Ơi Adai ñu brơi rĭm čô ta hơdip. Ƀu hmâo ôh lĕ rơngot nanao, ƀu hmâo ôh yua ƀuôn sang. Ñu či hmâo tơlơi rơngot ñu čang ñu tơbưp kơ tơlơi mơak. Laih ñu bơnao tơlơi mơak ñu nao či tơbưp kơ tơlơi čŏk hia. Yua anŭn yơh, kơmơi mơtă mơtăn, kơ biă mơi dŏ anih anai. Mơi brơi kơ ană ƀuôn sang, ƀuôn sang, plơi pla, Đêga, ta lĕ brơi ta thâo pơmĭn abih bang bruă. Ta pơhrăm kơ ta pô. Tơdah ta hơdip ta ƀơi lŏn ala anai met wa, ta ƀu pơhrăm ôh kơ ta pô. Ta kơnơ̆ng hăng tơlơi rŭng, ta kơnơ̆ng hăng tơlơi ƀuah, ta kơnơ̆ng hăng tơlơi đing. Tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu jing ôh. Yua dah bruă hma pơdai, bruă lŏn čar, abih bang ñu hmâo tơlơi dleh. Hmâo tơlơi lông lăng. Hmâo tơlơi rŭng răng. Anŭn kah ñu bưp tơlơi tơnap mơak. Mơnuih ta tơdah ƀu hmâo ôh tơlơi lông lăng, ƀu hmâo ôh tơlơi kơnap, ñu ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Anŭn mơi pơhmutu biă met wa ah, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀing ta thâo rĭm čô ta, ta kăt ta hơdip lŏn ala ta. 70 thŭn, đa 50 thŭn, đa 80 thŭn, đa 10 thŭn, mă mơ̆ng ta tơlơi hơdip mơnuih ta anai, tui truh mơnuih ta hmâo tơlơi pơmĭn lu đa, ta mă mơ̆ng 18 thŭn, ta hmâo tơlơi pơmĭn yơh. Hơget ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta pơmĭn kiăng dram gơnam. Pơ ih kiăng dram gơnam hiư̆m pă, ih khŏm gir mă bruă. Pơ ih truh laih, Hmâo sang anŏ laih kơ ih mĭn, ih mĭn kơ sang. Mơ̆ ih kiăng ih mĭn hơbôh sang hmâo mơ̆n ôh mĕt wa. Ñu găn lu tơlơi lông lăng. Mă bruă, mơ̆ng pơiă, hơjan. Ih nao tlê tlô truh kơ meh rơka rơkai rơka kơngan đa, ƀu yơh. Samơ̆ tơ ih kiăng hĭ sang hiư̆m pă. Ih ƀuh klĭ mơ̆n adleh ih anŭn. Ƀuh ƀuh ôh mĕt wa, ih wơr yơh. Bruă kơđi čar anŭn hmâo phara anŭn mơ̆n. Yua anŭn hơnai lĕ klăk pơplông tŏng đuaĭ anai, rĭm čô ta. Lu mơnuih thâo bruă kơđi čar, hmâo ƀiă ôh. Tơpul ta ruă ruê kơ tơlơi phung kah đe lĕ hơđeh, kah Jrai lĕ ƀing sơdai. Hrăm hră ƀu lĕ ta. Mơguah pă lian, tlam pă lian, tăm rơbat. Samơ̆ djơ̆ mơ̆ pih ñu nao anai sang hră ñu thâo ngă anai čô. Mơ̆ ƀiă. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ kơmơi ruă ruê mơtă mơtăn pih pang ană ƀôn sang Dega lĕ brơi ta thâo. Ta anăm pơkơtưn kơ ngă khua, đaŏ anăm pơkơtưn kơ ngă mục sư ôh. Brơi kơ thâo krăn ta pô hlơi tơ jing. Brơi ta hơdip hiam ƀai, brơi djơ̆ hăng tơlơi phiăn mơnuih. Ta pơmĭn ƀuh kâo anai tha kơ̆t kâo kiăng ngă anai hlâo dêh kâo tha laih kơ̆t tŭ yua kâo djơ̆. Kiăng ih tha, kiăng ih pơđing bruă, mơthưr ană ƀôn sang, ayŏng adơi ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh lĕ tha ană ƀu yua ôh kâo mơ̆ ôh, tha ñu bruă tha ñu sơdai ñu bruă sơdai. Tui rơnŭk kâo mơ̆ kâo mơi pô anai, kâo pô anai. Rơnŭk kâo pô anai ƀiă truh 53 thŭn laih. Kâo thâo kơ̆p tơp anai mơ̆. Tơp anai kâo dưi ngă. Samơ̆ ƀrư̆ kâo tha tơdơi anai ñu dưi tơ mơ̆ kâo ngă tơ anai, ƀu dưi ôh ta ñu. Tơdu ƀiă kơ anŭn dơ̆ng, yua kơ lĕ. Mơta ta pum lĕ anai. Tơlơi pơmĭn ta ñu ƀu djơ̆ tui hăng hlâo dơ̆ng tah. Lĕ tơlơi pơhiăp ta anŭn lu tơlơi čruk čơlan. Tơlơi pơhiăp ta. Ñu ƀu đah đôč ôh. Ñu ƀrư̆ pran ta ih tơdu tui, anai yơh. Anŭn anai mơi mơtă mơtăn pih pang ayŏng adơi ƀôn sang Dega anih ta jĕ wơ̆t dŏ tơlơi kơnăp anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t pơ dŏ pơ Mi, wơ̆t pơ dŏ djăp anih čar kŏn, lĕ wơ̆t čar Thái, brơi ta thâo krăn, čang čê ih hơdip ta ngă bĕ. Ƀu djơ̆ mơi lĕ ih ngă ƀơi kơđi čar mơ̆ ôh, bruă ngă lu tơlơi ngă. Ngă tơlơi hiam sang anŏ anai. Laih dơ̆ng ngă pơmơak kơ ană čô anai. Laih dơ̆ng ngă bruă kơ ƀôn sang anai. Laih ngă bruă kơ tơlơi bruă lŏn čar ta pô. Phara brơi tơlơi ngă. Ƀu djơ̆ ôh tui lĕ kâo kiăng ngă bruă kơđi čar, kâo kiăng hiăp tơ anŭn kâo kiăng ngă bruă kơđi čar mơ̆. Yua dah lĕ pih pang bruă Ơi Adai ñu brơi ta tơlơi thâo, ñu phara, phara. Pơr mă ƀĕ sơđeng. Sơđeng pel, sơđeng dlông, ñu mơsĕ sa đôč. Ƀu hmâo ôh lĕ anai arăng iâu, anai lĕ tơngan, anai lĕ sơđeng anai, ƀu djơ̆ hmâo arăng iâu tơngan pih pang anai. Samơ̆ sơđeng lĕ, sơđeng đĕt, sơđeng pel dlông, sa ñu sa đôč yơh. Sa pran, sa jua. Sa tơčan, sa ƀĭ kơlang. Anŭn tơlơi mơi dŏ anih taih, mơi anăm takŭt ôh, yua dah bruă kơmơi hmâo lĕ laih, ih thâo. Mơnuih ta ƀu hmâo tŭ rơngot nanao ôh. Mơnuih ta kăn hmâo tơlơi tơnap nanao lơi. Laih tơ ñu hmâo mơak, laih hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi rơngot ñu pơt tơlơi mơak. Anŭn yơh yơh lŏn ƀôn sang. Anŭn anai lŏn čar Dega ta ih thâo, mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh laih, kơmơi mơ̆ hmâo mơđung. Tơpul mă bruă hai anai tui kơsem dlăng mơnuih mơ̆ng tơña ƀôn sang Dega ta mă mơ̆ng tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Kơ tơlơi ană čar kơmar ta tơčŏk hia. Laih dơ̆ng ta ƀan lŏn ala anai dơ̆ng arăng thâo krăn Yuan rŏh tui ngă sat, rai pơ Thái, tui kiăng pơ Thái nao Campuchia, kiăng mă Campuchia. Yua anŭn ană čar kơmar hiư̆m pă arăng tơña mơnuih ană ƀôn sang Dega ta ih lĕ. Bruă hơget ih ngă, lŏn ala ih pô hmâo pô. Arăng kiăng mơji, kiăng mă ngă krư̆ lĕ. Ih ƀuh. Anŭn lăm lơ 10 blan 10 mơ̆. Kơnuk kơna Yuan ĭt rai ƀing mơnuih ană ƀôn sang Dega ta hmâo pă čô tơ ñu. Lĕ wơ̆t kơnuk kơna Yuan mơ̆. Trŭn ƀơi anih čar Thái. Ră anai ñu dŏ ƀơi anih Bangkok. Laih dơ̆ng ñu rai kiăng thăm yô ƀơi anih Thái Lan anai. Anih kơ tơlơi arăng čuă trưng ƀing mơnuih tŭ čưh. Yuan pia tị nạn ƀơi Thái Lan anai. Anŭn tơlơi ñu rai anih ƀă, ñu rai ñu lĕ kiăng djru mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu lĕ, ih ƀuh. Djru ia prăk, djru kơt ñu djru braih ñu lĕ mơ̆ djru. Anŭn ta pơmĭn hiư̆m pă lĕ. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rai lĕ ƀu djơ̆ ñu blơi anŭn ôh. Ñu djru ih lĕ lĕ dai kiăng ñu rai pưp ih lĕ ñu hmâo mục đích ñu lĕ. Mrô sa ñu blơi ih kiăng glĕ. Mrô dua ñu lăng mơnuih ƀơi ñu čang ñu thuê arăng plĕ dŏp. Samơ̆ tơlơi anŭn mơi hmâo rŭng răng ôh yua hơget lĕ. Gleh ñu kiăng mă. Tơdah ñu tơlơi mă ñu hơčâo ñu soh tơlơi phiăn quốc tế. Ƀôdah ñu mă hăng mŭt hăng Thái mă. Lĕ ñu kiăng pĕk lĕ ñu soh. Thái ƀu hmư̆ gưt kơ ñu ôh. Thái thâo ih ƀuh lĕ lŏn čar Thái. Brơi prăk ñu mă, mă čar lŏn čar anai đất nước tư bản. Arăng hmâo bênh vực pô anai, bênh vực pô adih ôh. Trường hợp sa čô mơnuih tị nạn ñu soh tơlơi phiăn Thái. Arăng tơlơi phiăn pô mă. Ƀu djơ̆ liên quan Việt Nam ôh. Anŭn yơh Việt Nam ñu kiăng rơ̆k rơ̆i čar Thái anŭn lĕ, anai ñu ƀuh lĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh tơlơi mơi ruă ruê, mơtam mơtam kơ ayŏng adơi ƀôn sang, kơsem lăng. Hrơi mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi rŭng lĕ dơ̆ng hăng Yuan anai lĕ ta ƀuh lĕ ñu ƀu dŏ sui hăng ta ôh. Yua hơget lĕ ñu ƀu dŏ sui yơh. Yua lŏn ala, ƀu djơ̆ lŏn ala kơ ñu ôh. Hơnai anai lĕ ih hmư̆ lĕ kơ mơi ruă ruê hrơi tơm brơi blan dih. Arăng pơit tơpul ƀôn gŭm, pơit Phạm Minh Chính kơ tơlơi hrăm ar pô mơnuih kơ khel pơlŏn. Leh dơ̆ng ñu răk ka ƀu hmâo lĕ kơ arăng ôh. Leh dơ̆ng ñu brơi ƀing mơnuih arăng iâu ƀing mă bruă Liên Quốc iâu Tô Lâm nao pơ anih Nha Trang, leh dơ̆ng iâu nao anih bưp Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih, kơ tơña kơ bruă pô phŭn pơlŏn mơ̆n. Anŭn ñu mơdĕč, tơlơi ñu mơdĕč, anŭn mơdĕč đôč, pih pang bruă ñu mơdĕč bruă ñu, samơ̆ pơngă lĕ bruă arăng. Hơnai lu ană ƀôn sang ta Dega ta dŏ phŏng, tơlơi soh dŏ mơdah hră mơar, tơlơi ñu pĭ pet lŏn ala ñu ƀu thâo lŏ gŭ. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp, arăng mơdah hră mơar anŭn yơh, arăng tơña tơ ñu, arăng mơdah rup anŭn yơh, arăng kiăng tơña brơi ñu lĕ kơ lĕ hiư̆m pă tơlơi phiăn kiă kriê. Tơm hiư̆m ƀơi ơi yă, kơnung djuai ñu, ơi adon ñu hlâo dih ƀuăn hăng anih ƀôn gŭm. Yua anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni pih pang ayŏng adơi ƀôn sang ah hlâo čih mông, kơ khăp pap pih pang ih sem lăng. Leh dơ̆ng lŏm ta tơlơi dŏ gun tăk mơ̆ng anai pơ anăp rơkâo tơ ih pơñen pih pang, ta mă tơlơi rŭng, mă tơlơi rơngot, brơi pơmơak ta pô. Yua dah lŏn čar ta lĕ hmâo mơ̆n ôh. Hlâo dêh či hmâo tơlơi rơngai, hmâo lu tơlơi rŭng. Samơ̆ mă tơlơi rŭng anŭn lĕ lu ană ƀôn sang ta ñu tlah đuaĭ mơ̆ng anŭn. Ƀing ih či rơngot. Tơdah ih ƀu thâo pơmĭn ôh kơ bruă. Tơlơi anŭn ñu pơrơngot kơ ta pô. Brơi ih dŏ hnŏng djă kơjăp. Anăm rŭng răng, anăm huĭ hyưt ôh. Yua dah bruă kơđi čar ƀu ngor ƀôdah lač ôh. Yua dah ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free bơni ta ƀă anih ƀă plơi krăp ƀôn sang. Dŏ čang rơmang, leh dơ̆ng dŏ ur krao čŏk hia. Leh dơ̆ng či hmâo tơlơi mơak. Hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Bơni ƀôn sang khăp yơh.